Esselâmu aleykum, efirde haberler, studiyada men, Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Bütün memleketimizniñ jurnalistleri Vladimir Putinge eki biñge yaqın sual azırladılar. Devlet yolbaşçısınıñ büyük matbuat konferentsiyası nasıl keçti? Qırımda energetikler künü nasıl qayd etildi? İnternatsionalist askerleriniñ hatırasına bağışlanğan skver Aqmescit rayonında peyda oldı. Qırımda yılbaş ateşçikleri yaqıldı. Moskvada Vladimir Putinniñ on beşinci yubiley matbuat konferentsiyası keçti. Tedbirde iştirak etken jurnalistlerniñ sayısı rekord derecesine yetti, eki biñge yaqın adam öz sualini bermege tırıştı. Konferentsiyada bizim televizion taqımımız da çalıştı, memleketimizniñ paytahtından Sultaniye Setakayevanıñ levhası. Halqara ticaret merkeziniñ kiriş salonında olğan er kes Moldoviyadan kelgen jurnalistke diqqat ayıralar. Aleksandr Danilçev adetten tış çalğı aletini qullanıp özüne celp ete. Esli hotite, mı, bezuslovno, seyças vam prodemonstriruem zvuçaniye etogo zameçatelnogo muzikalnogo instrumenta. Vot tak zvuçit etot instrument. Tamam üyle vaqıtı Moskvada Vladimir Putinniñ yubiley matbuat konferentsiyası başlandı. Tedbirniñ başında Vladimir Putin içtimaiy-iqtisadiy neticelerni çıqardı. Ya ne budu s dlinnımi reçami vıstupat vnaçale. Ya tak ponimayu, çto jelayuşih zadat vopros oçen mnogo, i v hode naşey segodnâşney diskussii, v hode segodnâşney vstreçi mı postaraemsâ, ya postarayus vospolzovat'sâ vaşimi voprosami dlâ togo, çtobı i pokazat, çto i kak u nas proishodit v strane. Vam spasibo bolşoye za takoy interes živoy. Bundan soñ jurnalistlernen subet etüvge keçti. Sual bermege istegenler eki biñge yaqın, bu sene olarnıñ sayısı rekordqa yetti. Çoqusı jurnalistlerni Amerika Qoşma Ştatlarınen olğan munasebetler meraqlandıra, Ulu Vatan cenkinde ğalebeniñ 75 yıllığına azırlıqlar aqqında, iqtisadiyat ve sanktsiyalar aqqında sualler seslendirile. Prezident Ukrainadaki vaziyetke qıymet kesti. Şaqalar da oldı. Vozmojno bı, esli bı ukrainskiye tanki bıli bı na Kubani, to vı tože bı nemnoječko k nam izmenili otnoşeniye. Vı imeyete v vidu semdesât vtoroye maşiny ili tridtsât çetvertıye? U nas osnovnoy boyevoy tank T şestdesât çetıre. T? T şestdesât çetıre. Proizvedön v Harkove. T şestdesât çetıre. Nu, eto uje sovetskaya maşina. Matbuat konferentsiyasında çetel kütleviy malümat vastaları da iştirak etti. Boris Anzov Bulğaristandan keldi, birinci nevbette Vladimir Putinge sağlıq tiledi. Znayete, mı hoteli prosto, u nas est takaya traditsiya, na Novıy god naşi deti hodât i stuçat po spine lüdyam i jelayut zdorovye. Mı hoteli postuçat prosto Vladimir Vladimiroviçu po spine i pojelat emu zdorovye i blagodenstviya. Eto nazıvayetsa survaçka. Zalda qalabalıq, ses, şamata. Episi jurnalistler pek faaller. Er biri plakatlar ve parlaq kiyimliler yardımınen devlet yolbaşçısınıñ diqqatını celp etmege tırışa. Qırımdan da sual oldı, Rusiye balalarını şaraitsiz hastahanelerde ve imtiansız nasıl etip tedaviylemege mümkün, dep soraldı. Lüdi dolžnı poluçat meditsinskую pomoşç besplatno. Eto kasayetsa vseh, v tom çisle i detey, i prejde vsego detey. V podavlâyuşem bolşinstve sluçayev tak i proishodit. Kstati govorâ, ya uje govoril ob etom, u nas suşçestvennıy progress v snijenii detskoy smertnosti. Eto, eto vot odin iz sposobov reşeniya kak raz demografiçeskih problem. Vladimir Putin altay tilini saqlap qalmağa ve Gorno-Altaysk şeerinde yekâne mektepni qurmağa yardım etmege söz berdi. Bundan da ğayrı, milliy tiller ögrenilüvine çoqça diqqat ayırmaq kerekligini qayd etti. Yubiley konferentsiyası dört saat 18 daqqa devam etti. Seksenge yaqın sualge cevaplar seslendirildi. Soñunda prezident er kesni keleyatqan yañı yılnen hayırladı. Safiye Şukurova, Sultaniye Seytakayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Vladimir Putinniñ matbuat konferentsiyasınıñ yayınlavını Qırım Cumhuriyetiniñ Franko adına universal kitaphanesinde kösterdiler. Onı Общероссийский narodnıy front serlevalı teşkilât keçirdi. Bundan soñ siyasetçiler, Cemaat palatasınıñ ve akimiyet vekilleri devlet yolbaşçısına berilgen suallerni muzakere ettiler. Все вопросы, которые сегодня обсуждались и были заданы журналистами, они так или иначе касаются и Крыма. Конечно, сначала мы начнем и оттолкнемся от тематики, которую ну, задавали наши журналисты Крыма, вот, а затем коснемся всех тем, которые были э, наиболее сегодня, по которым задавались вопросы. Э, наши э, значит, политологи или общественники, они сначала представят свою позицию, а затем власти будут комментировать. Teşkilâtçılar muzakere etken eñ müim suallerden biri sport oldı. Он борется за то, чтобы я как спортсмен, как олимпийский чемпион, он борется за то, чтобы наши спортсмены выступали на Олимпийских играх. И вот сейчас мы знаем, по его словам, будет суд, допустить нас на Олимпийские игры или нет. Действительно, народ ему верит и хочет, чтобы в каких-то моментах он помог, чуть-чуть помог, а там уже народ сам добьется. Aqmescitte federal mahkemeleriniñ Qırımdaki faaliyetine 5 yıl tolğanını qayd ettiler. Bu künge bayram kontserti azırlandı. Tedbir Devlet akademik muzıkalı teatrinde keçti. Anda bütün yarımadadan 500-den ziyade adliye hadimleri toplandı. Uquq qorçalayıcılarnı Sergey Aksenov hayırladı ve yahşı çalışqanları içün şerefli mukâfatlarnen taqdirledi. Судебная система сработала очень качественно. Все отмечают, что правосудие в Республике Крым осуществляется на высоком организационном качественном уровне. Ведь, как правильно сказал наш президент, развитие общества невозможно однозначно без справедливого осуществления правосудия на территории Российской Федерации. Уверен, что крымская судебная система полностью соответствует этим критериям. 2014 sene dekabrniñ 26-sında Cumhuriyetimiz federal qanun rejiminde çalışıp başladı. Bu devirde adliye vekilleri yañı leyhalar azırladılar. Olarnıñ mütehassıslığı sebebinden yarımada sisteması Rusiye Federatsiyasınıñ qanun meydanında lâyıq yer aldı. Qırım Cumhuriyetiniñ yaqarlıq ve energetika vezirliginde Yevgeniy Rukaveşnikov reberlik etecek. Böyle qararnı Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksenov imzaladı. Yañı vezir emek karyerasını avtoslesar olaraq başlağan edi, soñ Yekâne federal energetika sisteması müdiriniñ birincisi muavini vazifesinde çalıştı. Yevgeniy Rukaveşnikov tecribesi 34 yıl, olardan 10 yılını o federal grajdan hızmetine bağışladı. Yevgeniy Aleksandroviçten sistem şekilinde iş bekleymiz. Em de gaz ve elektrik ağlarına qanunsız qoşuluv meseleleri çezilecegine ümüt besleymiz. Bundan da ğayrı resurs temin etici teşkilâtlarğa grajdanlarnıñ muracaat etüv yolu sadeleştirilüvi aktual meselelerden biri qala. Ümüt etemiz ki, Yevgeniy Aleksandroviç energetika saasında çoq tecribeli olğanı sebebinden vaziyetni müsbet tarafqa deñiştirip olur. Milliy medeniy muhtariyetlerge destek ve Halqlar dostluğı evi binasınıñ meydanlığını arttırıluvı. Bu meselelerni Qırım Cumhuriyeti Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov müessisege ziyaretnen kelgen vaqıt muzakere etti. Parlamentariy Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Albert Kangiyevnen ve Devlet Şurasında milletlerara munasebetleri ve halq diplomatiyası meseleleri boyunca komitetiniñ reisi Yuriy Gempelnen beraber milliy medeniy muhtariyetlerniñ vekillerinen qonuştılar. Национальная традиция, национальное искусство, национальная культура – это общее достояние Крыма, общее достояние России. Мы обязаны ее сохранять, мы обязаны ее развивать. Впервые Дом дружбы народов посетил руководитель Государственного совета Константинов Владимир Андреевич. Он увидел ситуацию, он очень хорошо разбирается в строительстве. Я думаю, что продолжение у этого дружбы народов однозначно будет. Vladimir Konstantinov müessisege öz kitabınıñ bir qaç nushasını bahşış etti. Ev içinde zorlanuv meseleleri aqta yañı qanun qabul etilüvi problemanı çezmez. Aileler bozuluvı ise arta bile. Bu aqta Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasında Cemaat palatasınıñ toplaşuvında Lüdmila Vinogradova bildirdi. Rusiye Federatsiyası Cemaat palatasınıñ azası emin, bu aile institutınıñ bozuluvıdır. Qanunğa binaen, balağa atta fast-food yemeklerini aşamağa ya da planşetnen qullanmağa yasaq. Yani terbiye etken aile azası order ala bile. Bu 2-3 ayğa öz evlâdınen qonuşmaqtan marum etilüvidir. Особенность этого законопроекта в том, что как таковым законопроектом эта редакция не является. Этот черновик, я бы так сказала, закона состоит из 27 статей, но он не прописывает ни одно положение, которое было бы исполнимо для правоохранительных органов. Тут присутствуют очень размытые формулировки, причем даются такие определения, которые нарушают конституционные права граждан. И закон, если, не дай бог, его примут, он просто будет направлен на разрушение семей. Ev içinde zorlanuv meseleleri aqta yañı qanun leyha Federatsiya Şurasınıñ saytında noyabrniñ 29-ında yerleştirilgen edi. Dekabrniñ on beşinece qullanıcılar razı ya da razı olmağanlarını bildirdiler. Rey berüvniñ neticeleri alâ da ilân etilmedi, amma qanun leyha on biñden ziyade menfiy tesir topladı. Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik pedagogika universitetinde 80% donatma yañılandı. Bu aqta Aqmescitte keçken matbuat konferentsiyada aliy oquv yurtınıñ rektorı Çingiz Yakubov tarif etti. O qayd etti ki, soñki üç yıl devamında bu olarnıñ oquv yurtu içün aqiqiy ilerilevdir. Unikalnıye priborı rossiyskih zarubejnıh brendov, kotorıye na segodnâşniy den, kak mne skazali, est tolko u nas i v Arktiçeskom universitete po Rossii. Poetomu, koneçno, vot o takom mı mogli tolko meçtat. Konferentsiyada em de tasil saasındaki kadr deñişmelerini muzakere ettiler. Перед новым руководством Министерства образования поставлены, в том числе и комитетом, новые задачи, связанные с действительно определенным степени вызовами. Эти вызовы, они тоже сформированы отнюдь не надуманно, они были оформлены в период избирательной кампании. Devlet Şurasınıñ reis muavini em de qoştı ki, Qırımda 2020 senesi Zemskiy uçitel degen programma peyda olacaq. 13 yıl evelsi, dekabrniñ 20 künü kelecegi parlaq olğan yaşnıñ cemaat ve siyaset erbabı Norik Şirinniñ ömür yolu facialı şekilde üzüldi. Onıñ cesedi kündüz evniñ garajında tapıldı. Bütün bu yıllar devamında Qırımnıñ polis ve prokuratura idareleri bu işnen oğraştı, amma qatil belgilengeni yoq. Norik Şirin 1984 senesi doğdı, öz 22 yaşında Gençler sesi serlevalı gazetasınıñ Tesisçisi ve temelcisi edi. Qırımnıñ epsi şeerlerinde taqdim etilgen Birlik, Yedinstvo, gençler teşkilâtınıñ reisi edi. Bundan ğayrı, yırlarnıñ müellifi ve icracısı, şair ve orator kibi belli edi. Moskva merkezinde keçenleri atışuv yüz berdi. Büyük Lubânkada Federal havfsızlıq hızmeti binasınıñ yanında belli olmağan adam ateş açtı. Beş insan zarar kördi, Federal qoruv hızmetiniñ bir hadimi elâk oldı. Vaqia yüz bergen yerde bizim televizion taqımımız çalıştı. В самом центре Москвы произошел страшный инцидент. Недалеко от метро Лубянка произошла стрельба. Стрелка уже ликвидировали недалеко от здания ФСБ. Сейчас здесь на месте работает Следственный комитет. Qara niyetli insannıñ areketlerini közetüv kamerası qayd etti, qoyu tüslü urba kiygen ve maskada bulunğan er kişi kolonna artından ateş açtı, soñra oturdı ve Federal havfsızlıq hızmetiniñ hadimleri tarafından atıp öldürildi. Atıcı 39 yaşlı Yevgeniy Manürov oldı, Podolsk şeeriniñ sakini, sabıq qaravul ve ihtisasiy atıcı edi. Aqmescit rayonınıñ Acıqal köyünde tantanalı şekilde internatsionalist askerlerge Afganistan ve diger cenk meydanlarında elâk olğanlarnıñ hatırasına bağışlanğan skver açıldı. Qaramanlarnıñ hatırasını añmaq içün mektep talebeleri, bala bağçalarğa qatnağan kenciler ve yerli memuriyetniñ vekilleri toplandılar. Qalğan tafsilâtlar levhamızda. Алая лента перерезана. В сквер памяти воинам, павшим за родину, проходят люди. Десятки человек с красными гвоздиками в руках. Звучат песни и слова скорби. Военнослужащие, которые на международном уровне защищали интересы нашей Родины. Это большая честь и гордость для всех нас, для наших поколений. Сквер воинов-интернационалистов в Чистеньком. Его открывают э, сегодня. Звучат торжественно а, песни. Также пришло огромное количество людей почтить память э, героев. Это и ученики э, школ, и воспитанники детских садов, а также представители местной администрации. Все сегодня собрались здесь. А, этот сквер начали строить еще в 2014 году. За это время облагородили территорию, построили, а, высадили вот такие вот кустарники, а также деревья. Установили 7 лавочек и уличные фонари. Здесь есть три входа, через которые можно попасть к основному монументу, который здесь расположен. Это тюльпан. А, монумент в виде тюльпана, как рассказали организаторы, символизирует жизнь после войны. У монумента красные лампады. На черном мраморе выбита надпись «Воинам-интернационалистам». Рядом патрон, который обвивает цветок. Для Зимини Асановой это особый символ. Это, конечно, память первым делом. Это... Я считаю, что необходимое нашим детям, нашим внукам. Инициативу создать сквер проявили ветераны. Начало созданию памятника заложил Виктор Островский. Он и высадил здесь деревья. Совместно такое предложение поступило, чтобы создать здесь сквер воинов-интернационалистов. Выделили средства, э, начали вот с того э, участка, вот он рядом, э, стартовый. И вот потихоньку, потихоньку, общими усилиями, благодаря поддержке всех жителей, общественности. К памятнику возложили цветы и почтили память героев минутой молчания. Эльмаса Аблакимова, Эрвин Эмиралиев, телеканал «Миллет». Şeerlerni küneşnen temin eticiler. Energetik künü arfesinde eñ müim devlet saalarınıñ birinde çalışqanlarnı mukâfatladılar. Gorkiy adına rus drama teatrinde hızmet veteranları ve yaş mütehassıslar toplandı. Tedbirde bizim televizion taqımımız da bulundı. Bayram arfesinde olarnı namuslı iş içün mukâfatlaylar. Gorkiy adına rus drama teatrinde nam qazanğan ve yaş hadimler. Olar Vezirler Şurasından fahriy yarlıqlar ve Devlet Şurasınıñ reisinden teşekkürnameler elde eteler. Enver Ablayev energetika saasında endi 24 yıldan berli çalışa. Tasilini Taşkent şeerinde aldı. Babasınıñ izinden ketip, aileviy ünerni ve zenaatnı devam ettirdi. Все-таки вот тот свет, который мы э, видим дома у себя, и здесь тоже, ну, какая-то частица нашего труда тоже в этом. Şimdi yarımadada ağ infrastrukturası yañılana, elektroenergetika sistemasını raqamiy inkişaf rejimine keçireler. Важно отметить, что в каждом реализуется на полуострове проекте в сфере электроэнергетики огромная роль принадлежит сотрудникам Крымэнерго. Milliardlarnen kilovatt saat ve yıllar devamında becerilgen iş. Saanıñ vekilleri bir-birini hayırlamaqtan ğayrı, emek neticelerini çıqaralar. Давайте вспомним э, времена блэкаута. Вы выключили свет, все встало. Это вы первые пришли. Это вы днем и ночью работали, чтобы подать электроэнергию. Bayramnı tap altmışıncı senelerde qayd etip başladılar. Bu Rusiyeniñ elektrifikatsiya planı qabul etilüv künü aqqında hatıra oldı. Хотелось пожелать вам крепкого здоровья, вашим родным, близким, энтузиазма, веры в светлое будущее, скажем так. Вот. И дальнейших успехов, естественно, э, благосостояния, чтобы было все хорошо с зарплатой. Sıcaq ve oñaytlıq aqqında ise energetikler qayğıralar. Sultaniye Stagayeva, Diana Bekmambetova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Qırım yollarınıñ işletilüvi 12 yılnı teşkil etecek. Bugün bu aqta asfaltobeton qarışmalarınıñ zemaneviy çeşitleri mevzusına bağışlanğan konferentsiyada Qırım Cumhuriyeti naqliyat veziri Sergey Karpov bildirdi. Seminarda yol teşkilâtlarınıñ vekilleri iştirak etti, olar zemaneviy yollarnıñ qurucılığını ve sınav usullarını muzakere ettiler. То, что касается строительства новых дорог, они проектируются именно для Республики Крым, в том числе по типам асфальтобетонного покрытия. То есть это то, что здесь делается, проектируется, проектируется с применением в том числе местных материалов. Те э, температурные нагрузки, которые испытывают наши асфальтобетонные смеси при э, той интенсивности движения, соответственно, все учитывается в новом проектировании. Росасфальт birleşmesiniñ prezidenti Nikolay Bıstrov qayd etti ki, eger altmışıncı yıllardaki yol qurucılıq usullarını qullansaq, asfaltnıñ qaplama çoqqa dayanmaz. Bugün yol qaplaması mahsus tehnologiyalar boyunca qurula, onı mahsus setkanen qaviyleştireler. Qum ve çaqıl arasında ise qurucılıq plönkası töşele. И сегодня дорожное хозяйство Российской Федерации осваивает вот это новое нормативное поле, повторяю, не из научно-технического интереса, а для того, чтобы обеспечить высокие межремонтные сроки в условиях роста интенсивности движения. Seminar çerçivesinde Qırım Cumhuriyeti Naqliyat vezirligi ve Rosasfalt birleşmesi arasında işbirlik memorandumı imzalandı. Qırım federal universiteti köy hocalıq tehnikasınıñ 50-den ziyade nushasını satın aldı. Arabalar parkı KAMAZ, kombayn ve topraq qazıcı maşinalarınen yañılandı. Bu maqsadlarğa 120 million ruble masraf etildi. Часть э, сельскохозяйственной техники у нас э, уже распределено по нашим филиалам. То есть это Марьинский э, техникум, Прибрежнинский техникум. Запустить трактора вообще мы не можем сейчас из-за того, что просто-напросто мы переуплотним почву. То есть необходимо, чтобы немножко земля подсохла. А вообще у нас некоторые машины уже находятся в принципе в работе. Yañı tehnikanıñ peyda oluvı bu köy hocalığı istisalcı kompleksiniñ yaratıluvında birinci adımdır. Aynı onıñ yardımınen agrariy studentler ameliyat keçecekler ve raqiplik ete bilecekler. U nas ispolzuyutsa еще даже советские образцы техники или постсоветского периода. И, естественно, мы в этом плане, ну, нельзя сказать, что отставали. Мы были не в лидерах. Сейчас подключено несколько основных проектов. Это мы как раз развитие агро, агропромышленного кластера. Одновременно запускается проект сейчас киберагрономия, где уже будут элементы точного земледелия с точки зрения геопозиционирования и максимального контроля за технологическими процессами. Поэтому наши студенты будут в тренде насчет того, чтобы постигать все самые последние технологии и элементы отдельно взятых технологий по выращиванию на фоне экономии ну, ресурсов. Yañılıqlarğa tek ocalar degil de, Qırım federal universitetiniñ studentleri de quvanalar. У нас уже приобретается новая техника. Со старой, работали на старой технике, и ну, процесс, прогресс как бы движется вперед, и появляются какие-то инновации, и старая техника уже не так актуальна. С техникой, с, разви с развитием, с спонсированием вот этой, э, вот, это, вот этой отрасли, я думаю, мы сможем выйти на новый уровень. Bugün Qırım federal universitetinde agrar saası inkişaf etmesi içün bir sıra leyhalar amelge keçirile. Olarnıñ arasında bağça oturtıluvı, biotehnologik kompleks yaratıluvı ve kiberagronomiya merkeziniñ açıluvı beklenile. Senator naratı beşinci keresi ateşçiklernen yandı. Aqmescitte bir zalda bütün cumhuriyetimizden kelgen biñge yaqın istidatlı bala toplandı. Bayram Qırım senatorı Olga Kovitidiniñ desteginen keçirildi. Anda bizim televizion taqımımız da bulundı. Eglence programması, tatlı bahşışlar ve bayram keyfi Qırım devlet akademik muzıkal teatriniñ zalında bütün cumhuriyetten biñge yaqın mektep talebesi toplandı. S Novım godom! İştirakçilerniñ bu qadar sayısını yılbaş bayramınıñ eñ dülber teregi Senator naratı topladı. Sanağa beşinci sınıf talebesi Medina Sadıqova çıqa. Alâ oquğanı, sportnen faal oğraşqanı içün onı Qırım senatorı Olga Kovitidi taqdirley. Для меня это большая честь, что меня пригласили на сенаторскую елку. Я буду дальше радовать своих родителей и учителей успехами. Senator narat bayramınıñ musafirleri ğalipler ve Bütünrusiye, regional, intellektual ve sportiv konkursları, olimpiada ve yarışlarnıñ ğalipleri oldılar. Senatorskaya yolka obъединяет всех самых умных и самых талантливых детей. Умники и умнички, отличники и отличницы приехали сюда для того, чтобы принять поздравления от сенатора. Это сладкие подарки и не только сладкие подарки. Senator naratında ateşçikler yaqıldı ve bütün cumhuriyetniñ eñ istidatlı balalarını birleştirdi. Olarnıñ arasında Rustem Septarov da bar. Alıp barıcılar qayd etkenleri kibi, Qırımnıñ yaş sakini mektepte keçirilgen episi konkurslar ve olimpiadalarnıñ faal iştirakçisi ola. Сегодня мне подарили этого мишку за то, что я прошел тестирование по русскому языку, математике и английскому языку. Мой любимый предмет математика и английский, потому что на математике мне очень нравится решать задачи, а на английском я очень люблю переводить разные тексты. 2020 senesiniñ oquv yılı neticesinde şahsiy irişmelerni ve Moskva devlet universitetiniñ klassik pansionatında neticeviy testlerni nazarğa alıp, Rusiye paytahtında tasil aluv imkânı berilecek. Naciye İsayeva, Sevilya Memetova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Merkeziy Büyük Narat tereginde ateşçikler yaqıldı. Bu yılbaş bayramları başlağanınıñ tımsalidir. Adetince, yeşil dülberni Lenina meydanında yerleştirdiler. Bu aqşam cumhuriyetimizniñ diger şeerlerinde de narat terekler parıldadı. Mevzunı Elmaz Ablâkimova devam ete. Balalıqta aytılğan ibarenen Aqmescit sakinleri paytahtımıznıñ merkeziy narat tereginde ateşçiklerni yaqalar. Yüzlerce renkli oyuncaqlar ve parlaq girlândalar. Yılbaş tereginiñ yüksekligi 25 metrge yaqın. Onı dekabrniñ üçünde yerleştirip başlandı. Meydanda yılbaş kiyimlerde on beş animator ve multfilm qaramanları. Ava arareti qışlıq olmasa bile, Aqmescit sakinleri endi bayram müitine daldılar. Krımskoye novogodnее nastroyeniye vsegda est s soboy, da. Праздничные вот эти украшения все, как бы город, все равно оно есть по-любому. Главное, что дочке нравится. А тебе нравится? Концерт нравится? Концерт нравится. Sanada bütün Qırımdan icadiy kollektivler yır ve oyunlar icra etile. Artistler yerinde er kesge belli masallarnıñ qaramanlarına çıqa. Ayaz dede, Qar qız ve, elbette, qış. Tezden bu yerde Ayaz dedeniñ poçtası çalışıp başlaycaq. Aluştada da tamam şu künü baş narat teregi açıldı. Yaltada ise 18 metrlik dülberni Lenin adına yalı kenarında yerleştirdiler. Anda ilk sefer Avropa şeerlerinde olğan kibi illüminatsiyalar yaqıldı. Raz, dva, tri, yoloçka, gori! Bayram müiti endi yarımadanıñ dört şeerinde öksümre. Soñkiler sırasında estafeta cenübiy şarq şeerge, Sudaqqa berildi. Anda böyle tantana dekabrniñ 28-inde keçirilecek. Elmaz Ablâkimova, Giray Abdullayev, Millet içün. Aqmescitniñ yaş sakinleri ögünde muzıkal-teatral temaşanı icra ettiler. Aqiqiy yılbaş masalını sanada paytahtımıznıñ horeografik ansambli taqdim etti. Sanalaştıruvda yüzden ziyade artist iştirak etti. Süjet boyunca zalım cinler yılbaşnı hırsızladılar. Yardımğa dostlar kele, olar mücizeler yaratıp, isteklerini amelge keçireler. Temaşa vaqtında seyirciler masal qaramanlarınen seyahatqa çıqtılar. Мы вместе всей семьей водим хоровод на всей, ну, на всеукраинской елке. Bala müzikli balalarnı eyilik yapmağa ve mücizeler ola bilgenine işanmağa ögrete. Мы хотим, чтобы все дети нашего Крыма знали наш национальный колорит, наш фольклор, чтобы они вместе встречались, чтобы вместе отмечали все праздники. А елка дружбы – это объединяющий праздник для наших детей из э, национально-культурных автономий, общественных организаций, малообеспеченных и многодетных семей. Fransız mevsimi mart ayına qadar qapatıldı. Aqmescitte fransız ressamlarınıñ soñki sergisi keçti. Anri Matisso ve Anri de Tuluz-Lotrek kibi ressamlarınıñ eserler reproduktsiyası Qırım Cumhuriyetiniñ Franko adına universal ilmiy kitaphanesiniñ hollunda taqdim etildi. В многонациональном Крыму такие мероприятия просто необходимы проводить, потому что это знакомство с культурами разных стран, популяризация литературы, творчества, культуры. Сегодня присутствуют представители разных национально-культурных автономий Крыма, интеллигенция Крыма, и библиотекари, и музейные работники. Поэтому все, кто любит французскую культуру, влюблен во Францию, все приходят на наши мероприятия. Bu serginiñ ilhamlandırıcısı ve teşkilâtçısı Yelena Obrajevskaya. O, ressamlarnıñ ayat ve yaratıcılığı aqqında tarif etti. Fransız medeniyeti eserleriniñ sergisi Qırımda er yıl keçirile. Aynı zamanda teşkilâtçılar bütün yıl devamında fransız edebiyatı aqşamlarını, fotosergilerni ve yañı neşirlerni taqdim eteler. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi. Reklama bölüginden soñ ava araretini qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar!